Dan neupeugah lé Rasulullah dalam hadis nyang laén, "Marartu lailatal asra, lailata asra bi ala qaumin yahsyamuna wujuhahum, wujuhahum bi adfarihim." Fakultu ya Jibril, neupeugah lé Nabi, balasan kepada ureuëng nyang beurghibah, pernah Nabi neukalon, neusaksikan keudroe lé Rasulullah bak malam Isra Mi'raj, ureuëng-ureuëng nyang melakukan ghibah, artinya orang yang pernah meupat, bak malam Isra Mi'raj Nabi neukalon, nyang bahwa neupeuleumah lé Allah Taala terhadap balasan kepada ureuëng nyang beurghibah, ureuëng nyang geuklok-klok muka geuh ngon ukée, teulheueh asoe tinggai tuleueng, dudoe geumeuklok-klok sabe keudroe-droe geuh. Sehingga Nabi neutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, pane awak nyan? Pakon meunan di awak nyan gadôh iklok-klok muka, iklik ubé raya pi teutap iklok?" Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Nyan nyang garo-garo muka nyan, hai Muhammad, nah, hingga luka muka iro darah-darah, nyan na taturi lé gata?" "Hana, Jibril, lôn tanyong bak droen soe awak nyan." Maka Jibril neujaweueb, "Mereka itulah yang mengupat akan manusia yang lain dan menjatuhkan mereka itu di dalam malée ureuëng laén." Nah, makanya Allah Taala neubalah. Tiga, até ka malée, até ka tapeumalée lé geutanyoe ngon taupat malée kadang. Hai jeuet teubiet u luwa. Itôb muka. Ha, hai teuho meujak pi. Lé ureuëng keunoe upat meunan keujadian. Tapi ureuëng nyang mupat, ha, mulai phon maté nyoe, ha, neuwoe bak Allah, meuninggai geuh nyan geuwoe bak Allah meuhana geutaubat, nyan trok lam kubu gobnyan gadôh geuklok-klok droe, sampai trok uroe kiamat teungoh klok sabe-sabe. Ha, kon klok pura-pura, sampai teulheueh asoe. Ukée panyang lagée beusoe. Neupeukreueh lé Allah nyan balasan. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, "Uhiyallah ila Musa alaihi salam, man mata taiban min ghibah, fahuwa akhirun may yadkhulul jannah, wa man mata musarran alaiha, fahuwa awwal may yadkhulun nar." Artinya, firman Allah Taala, neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa jameun, nyoe dalam kisah nabi-nabi awai, rupanya upat nyan kan bak geutanyoe toe jeuet. Daripada nabi keu nabi awai, daripada nabi-nabi awai trok bak Nabi Musa. Allah Taala ka lheueh neupeugah bak Nabi Musa, "Wahai Musa, barang siapa saja yang telah bertobat ia daripada berdusta, mengupat, ha, akan manusia, maka tiada yang terakhir seorang masuk dalam syurga nanti pada hari kiamat, itulah mereka yang pernah berghibah dan itaubat." Lôn teurimong taubat jih neupeugah lé Allah Taala, tapi hai Musa, beutateupeue lé gata, tapeugah bak awaknyan, ureuëng mupat adak lôn peutamong dalam syeuruga, awaknyan paleng teulat tamong. Dan barang siapa mati padahal ia mengekali atas mengupat, na ureuëng musirran, dari uroe keu uroe hana uroe nyang hana geumupat. Sabe-sabe jeuet peugah keu gob. Hana beutôi nyoe, hana beutôi jih, si pulan meunoe, si pulen meudeh, nyai gobnyan ka mangat, uroe-uroe malam. Sampai ngon meuninggai geuh mantong geupeugah keu gob. Putra makna sampai ngon meuninggai hana geutaubat. Nyoe makna sampai ngon meuninggai geuh mantong geumupat. Adak hana geumupat tiep uroe geukira gobnyan geumupat sabe-sabe cit kiban cara, tamupat nyoe tiga sagai. Cuman sekali berghibah, tetapi tidak bertobat sampai dengan mati. Hana tatem taubat, nyan seb ngon tiga nyan, nyan geukheun musirran cit. Lagée geupeugah ureuëng tinggai seumayang. Sampai ngon maté geutinggai seumayang. Padahai gobnyan na geuseumayang watée ka dudoe-dudoe. Watée muda geuh hana geuseumayang, watée ka tuha ka geuseumayang. Tapi watée muda gobnyan jameun, gobnyan na hana geuseumayang, na tinggai seumayang. Trok malek mawöt gohlom geukada seumayang. Nyan seumayang nyang geutinggai jameun geuhitong meninggalkan salat hingga dengan kematian.